Et war, et war zimlech naass an de Kéieren an ech war du net esou sécher. Mee bon, ech mengen, et si keen Zäitfuerer, ech hunn net wierklech, ech hunn e richtegen Diesel, mee et ass gaangen. A fir déi nächst Deeg vläit éischt eng Echappée huelen oder dech am General ze plazéieren? Nee, nee, sécherlech net. General mengt hunn ech keng Chance. Dat heescht, ech denken Echappée an éischter mam Elise fuere mer op op de General. Sinn ech zefridden, well ech och ouni Zäitfuervëlo gefuer sinn. Also ech muss nach Klassement kucken ier ech e Fazit kann zéien. Jo, ech mengen et gëtt eng interessant Experience a mäin Zil ass mol iwwerhaapt ze iwwerliewen an da kucke wéi et mol weider geet. Ok, merci. Christine, haut extrem gutt gefuer, bass frou vun denger Leeschtung? Jo, ech si wierklech zefridden. Ech mengen ech hat mer net onbedéngt erwaart fir Podium haut um Prolog ze fueren an bon, schlussendlech wor den den Effort ganz ganz schwéier, mee soss wann et net wéi deet am Prolog, dann da fiert een net schnell genuch an ech mengen maja mat enger drëtter Plaz kann ech zefridde sinn. Jo ech mengen et ass natierlech ëmmer en Zil fir emol als éischte vun Etapp zu Etapp ze kucken, fir Etappen ze gewannen, respektiv um Podium ze stoen an voilà ech mengen e Sonnden déi Course ass sou schwéier, datt een réischt Sonndes kann d'Generalklassement influenzéieren an bis dohinner fuere mer elo mol fir d'Etappen an d'Course schwéier ze maachen. Mir hunn e puer gutt Grimpeuren derbei, iwwerleechen dësen eis och d'Course schwéier ze maachen an Bigla e bëssi ënner Drock ze setzen an da kucke mer wéi de Sonn ass. Ok, merci. Well, I'm, I'm the only rider of our team in the top 10, but Susie Zorzi is also quite close in the classification and will try to, to keep uh, that position. So Lisa sinn drai Mädchen vum Teams ähm, in den Top 10. Top 10. Sie werden ja alles probieren, um den Leadership wiederzuholen, oder? Ja, genau. Es sind äh, drei Leute von uns in den Top 5 sogar. ja, wir werden alles, wir werden alles versuchen, äh, das wieder zu bekommen und mal sehen, wie es Rennen heute wird. Ich hoffe gut. Dankeschön. Du bass am General nach relativ gutt plazéiert. Denks de nach du kanns dat besser maachen oder? Jo also u sech ass lo net mäi Rôle iergendwéi besser am Klassement ze sinn. Mir probéieren haut fir d'Katie ze schaffen, fir datt et gutt iergendwéi bis an de Sprint kënnt an mol kucken wat dat gëtt. A vläit och probéieren eng Echappée ze huelen fir vläit e puer Sekonn ze gewannen oder? Jo ech mengen et ass alles méiglech an och wann een am Viraus alles plangt, kann et awer ganz anescht ginn herno. Ok merci. Gutt, dir hutt eng staark Ekipp, mee Cervélo ass och ganz staark. Jo natierlech, Bigla ass gutt opgestallt an well et Circuit läit hinnen haut och virun allem dem Ashley. Et ass flott den Trikot ze hunn an ech wäert do versichen ze verdeedegen. Mäin Elsi ass souwisou schonn voilà 100 Prozent erfëllt an alles wat elo positiv geschitt ass just nach Bonus. Mee ech mengen d'ganz Ekipp ass déck motivéiert fir mer ze hëllefen fir den Trikot ze halen an ech hoffen dass mer als Ekipp zesummen deen Trikot kann An 4 Stonnen, 3 Stonnen, voilà, definitiv mat heem huelen. Mee voilà, et ass eng ganz oppe Course, si just 3 Sekonnen, kann natierlech alles geschéien. Ok, merci a vill Gléck! Ginn dovun aus, bass ganz frou mat dengem Course, zwee Deeg an déi gutt gutt plazéiert an och am General relativ gutt plazéiert. Jo, ech mengen et ass besser gaang wéi d'lescht Joer an et ass ëmmer nach, jo, Plaz do fir besser ze ginn, hoffen ech mol. All Joers besser. Ja, vläit och eng Kéier besser an enger Etapp plazéiert ze ginn. Jo, genau, ech mengen ech hunn nach vill Ziler an, jo, muss ee bësse schaffen fir dat ze erreechen. An aner Ziler fir de Rescht vun der Saison, oder? Jo, ech mengen déi nächst Course ass elo a Spuenien, Durango, Durango an Bera. An dann mol kucken wéi et weider geet. Hier mon soigneur était sûr que j'allais gagner et moi j'étais pas spécialement j'y croyais pas spécialement et je suis vraiment contente aujourd'hui de de réaliser ses croyances et ses propos. Général aussi bien placé dans le top 5, c'était un, un vrai objectif pour vous ou c'est plus un hasard d'être là? Non, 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 je suis contente. C'était aussi un objectif. Ma première participation en 2013, j'avais fait 7e au général, donc euh, ouais. j'espérais faire mieux.